Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дауэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ ди тхыдэ программэр. Шорэ Хьэсин, Си адэжь щӏыналъэ. Си адэжь щӏыналъэ, бийхэм ущаутэм, нарт шыщхьэмыгъазэу уэ уапэщӏэтащ, уи лыр щакӏэрыхуми къупщхьэхэр зэфӏэту, лӏыгъэм и лъагапӏэр лӏыгъэкӏэ къэпщтащ. Ипсыхьащ зэман жыру адыгэгур, къэпкӏуа уи гъуэгуанэм пщэдейр къегъэунэху, къопсэуж хьэщӏэщыр, зэхуэнэж ди жьэгур, си лъэпкъэгъу хэхэсхэм ӏэплӏэ есшэкӏыху. Си адэжь щӏыналъэ, уи беягъым щхьэкӏэ уэ лӏыщӏыгъуэ зауэ мафӏэм ухэтащ, Псыжь къыщыщӏэдзауэ тенджыз Фӏыцӏэм нэскӏэ си лъэпкъ и лъыбахъэр пшэплъу пщхьэщытащ. Урыс-Кавказ зауэм и кӏэм нэсыхункӏэ ӏэщэр уи пӏэщхьагъыу гъащӏэр епхьэкӏащ, гъатхэм упежьауэ губгъуэм уэ уитыхукӏэ пхъэӏэщэкӏым, гъубжэм, джатэр дэпӏыгъащ. Жэщ мазэхэ щӏыӏэм щӏэтӏысыкӏыу къуажэр бийм укъиувыхьти мафӏэр къыпщӏидзэжт, лыгъэр зыщӏэнауэ цӏыху ныкъуэс къыхэжхэр къаубыдыжти пхауэ мафӏэм пэрадзэжт. Цӏыхухэм я хьэдагъэр ахэм я гуфӏэгъуэу джатэкӏэ къыхадзэрт гущэм хэлъ сабийр, ягъэст зэрыпсэууэ гуӏэм щыдыхьэшхыу, пылът я мыжурыпэм ныпу цӏыху кӏэтӏийр. Лъэпкъ гъэкӏуэд лъыифу пащтыхь инэралхэм сыхьэт къагъэнакъым я къару къихьын, ялъэкӏамэ ахэм напӏэ дэхьеигъуэм лъэпкъыр вагъуэижу щӏылъэм трахынт. Я къуэпс къыхатхъауэ хэкум ирахуахэрщ Истамбыл гъыбзэжьыр зи псэм къигъэщӏар, къэмыхъуа кхъэлъахэу тенджыз фӏыцӏэ лъащӏэр джэбыныншэ хьэдэ ӏувкӏэ зыгъэнщӏар. Си хэку, ущагъэсым ӏугъуэу дэкӏуеяхэр хъуауэ пшэ къысфӏощӏыр ноби уэгум ит, блэкӏар игу къэкӏыжмэ бампӏэр игъэтӏысу, анэм хуэдэу гуӏэу нэпсыр кърикӏутт. Лъэпкъыу щӏым щыпсэухэм зыми илъэгъуакъым пхуэмыфащэ фэбжьу къыптехуам хуэдиз, мис апщыгъуэм тхыбзэ диӏэу ятхыжамэ, зэщӏибгъэнт къэмынэу си хэку ӏэпэщыз. Тхыдэр налъэ-налъэу дэ зэпыдощӏэжыр, си адэжь щӏыналъэм нищэкӏэ доплъэж. Хуэму къокӏэрахъуэ щӏыбкӏэ дунеижьыр, ди адэжь я къупщхьэ гъуэгухэм дрокӏуэж. Нобэ си лъэпкъэгъухэр икъухьащ удз жылэу, ауэ я псэр жэщкӏэ адэжь хэку щожей, ямыцӏыхуми къабзэу я анэбзэр щӏэблэм я адэжь нэмыскӏэ сощӏэр, я псэр бейщ. Гуауэм и шэ фӏыцӏэу лъэпкъхэм я гум хэлъыр, зэман, уӏэзакӏуэщ сакъыу къыхэхыж. Уэращ ди уэчылри, жыӏэ узэреплъыр, хьэлъэщ, ауэ пэжыр лъэпкъхэм тхуэжыӏэж. Нобэ сэ согуфӏэр, дыдейщ мы лӏэщӏыгъуэр, лъэпкъ пщыкӏутӏ я ныпым сэ сыщӏоувэж. Игъуэщ дгъэлъэгъуэну ди зэкъуэтыныгъэр, ди блэкӏам дерс гуэрэ къыхэдывгъэхыж. Адыгэхэм я зэбиикӏэу щытар. Адыгэм лей къылъысар имыгъэгъун щхьэкӏэ и гъащӏэр итыфынут. Ар зэи тхьэусыхакӏуэ кӏуэнутэкъым, лей къызихащи, унафэ хуэфщӏ, суд фщӏы жиӏэу. Атӏэ и псэр пытмэ, къращӏар ирищӏэжынут. Къауӏар лъэрымыхь хъуауэрэ езым хузэфӏэмыкӏынуми, лъэпкъым цӏыхухъу исмэ, абы лейр игъэгъунутэкъым. Арат судри унафэри. Зыгуэр къауӏамэ е къаукӏамэ, лей зезыхьамрэ зытехьамрэ я лъэпкъхэр бий зэхуэхъурт икӏи ӏэмал имыӏэу ялъ ящӏэжын хуейт. Къэзыуӏам е къэзыукӏам и лъэпкъым щыщу хэт къахуэзами, абы деж лъыр щащӏэжынут, ауэ езы дыдэр къапэщӏэхуэмэ нэхъ къащтэрт. Къэзыукӏар яукӏыжу, ар зыукӏар яукӏыжурэ лъэпкъитӏыр хьэлэч щызэрыщӏ куэдрэ къэхъут. Лъэныкъуитӏым ящыщу зыри пхуэтхьэусыхэнутэкъым. Апхуэдэ гуауэ къуажэм къыдэмыхъуэным псори хущӏэкъут. Псалъэм папщӏэ, апхуэдэ ӏуэху къэхъуамэ, къуажэ лӏыжьхэр зэхуэсырти, лъэпкъитӏыр зэрызэгурыӏуэжыным егупсысхэрт. Къуажэ лӏыжьхэр лей къызытехьам деж кӏуэрти, хуэгузавэрт. Фэбжь хъуами, Тхьэм лажьэ имыщӏкӏэ, ӏуэху къыфтепсыхьар хуабжьу ди жагъуэ хъуащ. Лей къывэзыхам Тхьэм къыхуимыгъэгъукӏэ, дэри хуэдгъэгъунукъым, жаӏэрти, игу фӏы хуащӏырт. Уӏэгъэр зыхуэдэри ӏуэхур къызыхэкӏари зрагъащӏэрт. Яуӏар къуаншэу щытми, зыуӏар арат нэхъ ягъэкъуаншэр. Уӏэгъэ ящӏам деж къыдэкӏыжа лӏыжьхэр зэрыӏыгъыу уӏэгъэ зыдзам деж кӏуэрт. Фыкъуаншэщ, фыбзаджэщ, фыӏэпей-лъэпейщ, къуажэм бэлыхь къыдэфлъхьащ, къуажэм дахуэм фыхуэдэщ, фыугъурсызщ, жаӏэрти ягийрт, ягъэшынэрт, ищӏам хущӏрагъэгъуэжырт. Лӏыжьхэр абыкӏэ зыхэтыр къуаншагъэ зылэжьар ягъэшынэу дыщыуащ, унафэ къытхуэфщӏ жрагъэӏэну арат. Апхуэдэм деж къуаншагъэ зыбгъэдэлъым къуажэм узыхь дыфхухъу, дыкъуаншэщ, къытхуэвгъэгъу, жылэм къытхуэфщӏыр ди унафэщ, жаӏэрти лӏыжьхэм я ӏэмыщӏэ зралъхьэрт. Лӏыжьхэри зыхуейр арати, ӏуэхум хуит хуэхъурт. Атӏэ унафэу фхуэтщӏымкӏэ фыарэзыуэ ди ӏэмыщӏэ зыкъифлъхьэ, жаӏэрт. Берычэт бесын, жылэм узыхь дыфхухъу, фэ къытхуэфщӏыр ди унафэщ, жаӏэрти, я ӏуэхум унафэ тращӏыхьыну жылэр хуит ящӏырт. Удын зыдзам удын къазэрытехуэжынур фӏыуэ ищӏэрти, ар зытримыгъэхуэжын щхьэкӏэ сытри къыпхуищӏэнут. Арат ар ӏуэхум псынщӏэу щӏеувалӏэри. Хуитыныгъэ къарыхьа нэужь, лӏыжьхэр уӏэгъэ зытехуам деж аргуэру кӏуэжырт. Уӏэгъэм еплъырт, ӏэзэм еупщӏырти, зэрыхъужыну зэманыр зыхуэдизыр зэрагъащӏэрт. А псори тэмэму зэхагъэкӏа нэужь, уӏэгъэ зытелъым епсалъэрт. Удын къыптехуар ди жагъуэщ, лей къыплъысауэ къыдолъытэ, лӏы ущыхъукӏэ е укъауӏэнщ, е быуӏэнщ. Уфызу щытамэ, зыри къыпщыщӏынутэкъым. Уэ ущыпэублэркъым, укӏэухкъым, апхуэди къохъу. ӏей мыхъу, фӏы хъужыркъым, жыхуаӏэращ. Лей къуахар яхуэдгъэгъункъым, къуажэ щыхъукӏэ апхуэдэ гуэрхэри къыдохъуэ, апхуэдэ ӏэджэми унафэ тращӏыхь. Уи ӏуэхур тӏэкӏу мыхъумыщӏэ хуэдэу хъуами, Тхьэм захуэм хуигъазэ. Ди ӏэмыщӏэ зыкъифлъхьэу фи ӏуэхум унафэ тетщӏыхьыну хуит дыкъэвмыщӏмэ, ди гуапэкъым икӏи дыарэзыкъым, жраӏэрт. Удын зытехуа адыгэлӏыр абыкӏэ арэзы хъункӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Ар зыхуейр къращӏар ярищӏэжыну, уӏэгъэ къезыдзам уӏэгъэ тридзэжыну арат. Берычэт бесын, жылэ, ди ӏуэху къыффӏэӏуэхуу фыкъызэрыкӏуам щхьэкӏэ, абы нэхърэ нэхъ гугъуехь Тхьэм къывимыткӏэ. Жылэр бэлыхьым Тхьэм щехъумэ, жылэм щхьэузыхь дыфхухъу, ауэ япэщӏыкӏэ къыдащӏар ятщӏэжынщи, итӏанэ жылэм сыт хуэдэ унафэ фыхуейми къытхуэфщӏ. Дэ къыттехуа удыныр мыхъужауэ зыри вжетӏэфынукъым, ди унафэ дэ тщӏыжынщ, жаӏэрти, зытрамыгъэхьэурэ зыкӏэлъагъакӏуэрт. Ауэ лӏыжьхэри мы ӏуэхум яужь щӏихьэр абы хуэдэ джэгу цӏыкӏукӏэ ягъэбэяужын мурадтэкъым. Фи ӏуэхур ди ӏэмыщӏэ къифлъхьэу унафэ тетщӏыхьыну хуит дыкъэвмыщӏмэ, нобэ щыщӏэдзауэ фи пщӏантӏэ дыкъыдыхьэжынкъым, фылӏэми фыщӏэтлъхьэжынкъым. Нобэ фыкъыдэмыдаӏуэми, фэри жылэм фыщыхуеин къэхъужынщ, жылэм емыдаӏуэу фӏы зэхъулӏа щыӏэкъым, фыщӏегъуэжынщ. Фыкъыдэлъэпауэу аракъэ? Дяпэкӏэ фи набжэ щӏэлъщ, къыфщыщӏынури зыхуэдэр фщӏэрэ? Жаӏэрти, зэрагъэшынэным пылът икӏи икӏэм-икӏэжым къагъэдаӏуэрти, ӏуэхум унафэ тращӏыхьыну хуит зыкърагъэщӏырт. Зэманым декӏуэкӏ хабзэм тету, лӏыжьхэм я унафэкӏэ медатыр, жаӏэрти лъэныкъуитӏми лӏы тӏурытӏ хахырт. Медатыр мыбы си ӏуэхум унафэ нэхъ трищӏыхьыфынщ, нэхъ хэплъэфынщ, жиӏэу дэтхэнэми езым хихыжырт. Медатыр къуажэм щыщми, хамэ жылэми хъунут. Лӏы тӏурытӏыр зэпэтӏысырт, къуажэ старшинар яхэтӏысхьэжырти унафэ ящӏырт. Медату хахахэр псом япэ уӏэгъэм деж кӏуэрти еплъырт, ӏэзэм ӏэзапщӏэу кърихулӏэнур зыхуэдизыр зригъащӏэрт. Абы иужькӏэ уӏэгъэ зыдзам уӏэгъэ зридзам хуищӏэн хуейр къалъытэрти унафэ пыухыкӏа ящӏырт. Псалъэм папщӏэ, уӏэгъэм зы мазэкӏэ игъэсыну пхъэуэм хуэдиз, фошыгъуу, хугуу, хьэжыгъэу, дагъэу, уэздыгъэ дагъэу мыпхуэдиз. Уӏэгъэ зэратхьэщӏын сабыну, ар зэрапхэн щэкӏыу мыпхуэдиз. Сымаджэр хъужыху хуэлэжьэну зы лӏыщӏэ. Щӏэупщӏакӏуэм яшхыну зы выщӏэ е жэмыщӏэ, ӏэзэм иратыну ӏэзапщӏэр. Хъужа нэужь, гъэфӏэжу мыпхуэдиз, жаӏэрти, псори зэхахауэ ягъэувырт. Ар зытещӏыхьари зы мазэт. Зы мазэм къриубыдэу уӏэгъэр мыхъужмэ, аргуэру кӏуэрти еплъырт икӏи щӏэрыщӏэу унафэ тращӏыхьыжырт. Мазэкӏэ хъужамэ, унафэр зэрыщытауэ къэнэжырт. Унафэ ящӏар тхылъым иратхэрти, медатхэмрэ старшинахэмрэ ӏэ традзэжырт. Ауэ а унафэм зы цӏыхуми гу лърагъатэртэкъым, ар щэхут. Унафэу ящӏыну зэфӏэкӏа нэужь, зэбий лъэныкъуитӏми распискэ къыӏахырт, фэ фщӏа унафэмкӏэ дыарэзыщ, жиӏэу иту, ауэ распискэр къыщыӏахам деж унафэ ящӏар зыхуэдэм зыри щыгъуазэтэкъым. А унафэм мыпхуэдэуи хатхэрт, сымаджэр хъужу къэтэджыжыху зэбиитӏми гъуэгу зэхуащэнэну. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, зэбий лъэпкъитӏым ящыщ зэхуэзамэ, гъунэгъу зэхуэмыхъу щӏыкӏэ гъуэгум дадзыхын хуейт. Дэзыдзыхам модрейр кӏэлъыкӏуэу еуэрэ иукӏамэ, ари ягъэкъуэншэнут. Мы унафэ псори зэфӏэкӏа нэужь, абы лъэпкъитӏри щыгъуазэ ящӏырт. Къыщыхъу щыӏэт мылъкур зытын хуейр а мылъкур фӏэкуэдыӏуэу арэзы щытемыхъуэ, щытхьэусыхэ. Ауэ мы дунейр хъурейуэ къызэхикӏухьами, дэнэ щымытхьэусыхами, Мидатым ящӏа унафэр зыми къикъутэфынутэкъым. Уӏэгъэр хъужа нэужь, унафэ ящӏам тету гъэфӏэж хуращӏыжырт, зыуӏар яуӏам деж кӏуэрти, сыкъуэншащ, къысхуэгъэгъу, жиӏэрти, я ӏэр зэрагъэубыдыжырт, биигъэ зэхуамыӏэжу зэгурагъэӏуэжырт. Къуажэм уӏэгъэ гуэр къыщыхъуамэ, нэгъуэщӏ гуауэ къэмыхъу щӏыкӏэ, жаӏэрти, къуажэдэс лӏыжьхэр зэхуэсырт, ежэрти, пӏалъэ къыхамыгъэкӏыу зэрызэгураӏыгъэӏуэжыным хэтт. Ауэ лӏы зыукӏам лъы уасэу сом минитӏ, минищ ирагъэтырт. Абы къищынэмыщӏауэ, лӏы зыукӏам и лъэпкъыр яукӏам деж ягъакӏуэрти, зрагъэкӏужырт, я ӏэр зэрагъэубыдыжт. Укӏыгъэ къыщыхъуам деж ӏуэхур куэдкӏэ нэхъ гугъут, уӏэгъэм емыщхьу. Лӏыжьхэр мыбы нэхъ елӏалӏэрт, нэгъуэщӏ гуауэ къытрамыгъэхъуэжу ӏуэхур зэфӏэкӏыху етӏысэххэтэкъым. Бэлыхьым бэлыхь къытехъуэжурэ къуажэр гуауэ хэмыкӏ хъунущ, жаӏэрти, зэрыжылэу ӏуэхур зэзэтрагъэувыжыным хущӏэкъурт. А зэманым къуажэ лӏыжьхэм яхузэфӏэкӏыу щытащ апхуэдэ ӏуэхушхуэхэр судым намыгъэсу, законым ӏэрамыгъэхьэу езыхэм зэтрауӏэфӏэжыну. Ауэ къаукӏар хейуэ къыщӏэкӏамэ, езыри лъэпкъ пхъашэ щыщмэ, ӏуэхур судми, законми, къуажэми, лӏыжьхэми я деж нагъэсыртэкъым, ялъ езыхэм ящӏэжырт. Адыгэ зэбиикӏэм лӏыгъэрэ хабзэрэ хэлъу щытащ. Зыгуэрым бий иӏэрэ имыукӏынкӏэ ӏэмалыншэу къилъыхъуэу къикӏухьурэ и бийм щӏыпӏэ зэкъуэхуам щыхуэзамэ, ауэ абы ӏэщэ имыӏыгъамэ, хабзэм идэртэкъым езэуэну. Езэуами, лӏыгъэншагъэт, фызыгъэм пащӏырт. Еӏ, бетэмал, сыту дэгъуэу къыспэщӏэхуат, ауэ ӏэщэ пӏыгъкъым, ӏэщэ пӏыгъамэ, уи гъащӏэр бухат. Атӏэ, уӏэщэншэу дауэ узукӏын, фыз сыщымыхъуакӏэ? Дяпэкӏэ ӏэщэншэу зыкъысхуомыгъазэ! жиӏэрти, иутӏыпщыжырт. Пасэрей лӏыхэм я щхьэ щымытхъужын щхьэкӏэ ящӏа лӏыгъэр яӏуэтэжыртэкъым. Зыӏуэтэжыр лӏыгъэншэу къалъытэрт. Сщӏа псор жысӏэжым мы лӏыжь щхьэщытхъур къысфӏащ, щӏыжиӏар аращ Нартыгу и уэрэдым. Адыгэм и щӏалэгъуэм зэрихьа лӏыгъэр лӏыжь хъуху иӏуэтэжу щытакъым. Нартыгуи аращ. И хьэдрыхэ кӏуэгъуэм уэрэду къиӏуэтэжауэ арат. Адыгэ нэмысым щыщт цӏыхубз щыту мыхъуэнэныр, и губжьыр, тэмакъкӏэщӏыгъэр имыгъэлъэгъуэныр. Цӏыхубз щыту ӏэщэ къипх хъунутэкъым. ӏэмал имыӏэу зэщыхьэн хуей хъуами, цӏыхубз кърихьэлӏамэ, цӏыхубзым и нэмысым и хьэтыркӏэ къегъэр ягъэбэяужырт, ӏэщэ кърахар иралъхьэжырт. ӏэщэр щыхуэфащэми щыхуэмыфащэми къыумых, къипхамэ, хуэфащэ ириумыщӏа иумылъхьэж. Цӏыху ирибгъэшынэн щхьэкӏэ ӏэщэм нэпцӏу иримыджэгу, къыщӏипхын хуейр япэщӏыкӏэ зэгъащӏэ, жраӏэрт. ӏэщэр къипхауэ цӏыхубз къыуихьэлӏамэ, ӏэщэр иумылъхьэжыныр напэтехыу ялъытэрт. Ди тхьэурэ рэуэу, дуней ди тхьэшхуэ, рэуэу, адыгэ лъэпкъыр къэхъумэ, мы дунеишхуэм рэугъэ, уэри жьэуи жьанэмэ, рэйей, уей дуней щикъухьа лъэпкъыр. Жыжьэурэ рэугъэ, уей дуней зэманымэ, рэйей, ди шыкӏэпшынэр къыщоуэр, си лъэпкъ щыпкъагъэмэ, рэугъэ, уэри адыгагъэри, рэйей, жыпӏэркъэ дунейпсо хабзэди. Адыгэ къамэурэ, уей дуней апщэгури, рэуой, хэкужь хъумакӏуэурэ ди фащэр, шууей бгы псыгъуэмэ, рэугъэ, уей шыщхьэмыгъазэмэ, рэйей. Уей дуней уриуэзэжыгми. Щакӏуэри рэуэу, уей дуней дэгуарзэу, рэеуй, Бещтоужьгъей пщыри зи тхыдэ, ди адыгагъэри рэдэу, рэуэ, уей Кавказ къуршыжьхэм рэей, уей дуней фи жылэ макъ ди. Ди бзэурэ рэуэ, уей дуней щэджащэри, рэуой, мы дунеишхуэмэ токӏуадэ, мыкӏуэдыжынрэ рэдэу, рэуэ, уэр ди адыгэбзэмэ рэей, уей дуней маржэ долъауэри. Ди тхьэурэ рэуэ, уей дуней ди тхьэшхуэ, рэуой, адыгэ лъэпкъыр гъэхъумэ, мы дунеишхуэмэ рэдэу, рэуэ, уэр и жьэгу и жьанэмэ рэей, уей дуней щикъухьа лъэпкъыр. Илъэс мин бжыгъэхэм рэдэу, рэуэ, уэр езэблэкӏыгъуэмэ рэей, уей дуней лъэпкъыр дэбыдэди. Мы нэтыным деж ди япэ итахэм зыщатӏагъэу щытахэм мащӏэми дакъытеувыӏэнщ. Мы дунейм зы лъэпкъ тету къыщӏэкӏынкъым, адэ ижь-ижьыжым щыгъуэ щыгъа фащэр зэримыхъуэкӏыу, зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэр химылъхьэу нобэ къынихьэсауэ е ихъумэфауэ. Ар зыми хузэфӏэмыкӏын ӏуэхущ. Кӏуэ, щыгъын щӏагъуи ящымыгъыу пхыдза щӏыпӏэ хуабэхэм щыпсэу лъэпкъ къыкӏэрыхуахэр хэт ищӏэрэ нэхъ. Апхуэдэу къэнахэри мащӏэ дыдэщ, ӏэпхъуамбэкӏэ къыпхуэбжынущ. Ди адыгэ лъэпкъми зызэрихъуэкӏ, зэманым декӏуу зихъуэж зэпыту, и фащэкӏэ, псэукӏэкӏэ къикӏуащ и тхыдэ кӏыхьыр, и гъунэгъухэми ядэплъеймэ, нэхъыфӏ яӏэмэ къищтэу, езыри ядэгуашэу, зыгуэрым ей къищтэми, езым и лъапсэжь хабзэхэм, зэхэтыкӏэ псэукӏэм къригъэкӏуурэ, игъэдахэурэ къекӏуэкӏащ. Цӏыхухъу щыгъыныр, щӏагъщӏэлъ, цей, къэптал, джанэ, гъуэншэдж, бгырыпх, хъурыфэ е упщӏэ пыӏэ, лъей, лъахъстэн вакъэ е шырыкъу лъапщэ кӏыхьхэр, щӏымахуэм упщӏэ лъей, ӏэфэ вакъэ. Лъейхэр лъапэ фӏэту ящӏт е лъэгупскӏэ ирагъэубыдт къыдэмыкӏуеин щхьэкӏэ. Бзылъхугъэ щыгъынхэр, щӏагъщӏэлъ, джанэ, бэхуцей, щӏыӏур зыӏулъ плӏэ, гъуэншэдж лъапэ кӏыхь, лъей, лъэпэд, вакъэ, пыӏэ, щхьэхуэу щытщ хъыджэбзхэм папщӏэ, таж сурэт нысащӏэхэм япэ сабийр ягъуэтыху зэрахьэ. Сабий зыгъуэта анэм зэи пыӏэ щхьэритӏэгъэжтэкъым, телъыр ӏэлъэщӏрэ щхьэфӏэпхыкӏрэт. Нартхэм я зэманым дыӏэбэжмэ, иджырей сурэтыщӏхэм нобэ адыгэ фащэкӏэ дызэджэр а лъэхъэнэ жыжьэ дыдэм псэуа дыкъызытекӏыжахэми щатӏагъэт, я напӏи къемыхуэхыу. Апщыгъуэм нартхэм ящыгъамрэ иджырей фащэмрэ я зэхуакум лӏэщӏыгъуэ пщӏы бжыгъэ дэлъми. Езы нартыжь хъыбархэми замыхъуэжу, е езыхэм я зэманым зэрыжаӏэу щытам хуэдэу ди деж къэсауэ тхьэ пӏуэнри тэрэз мыхъунщ. А хъыбархэми лӏэщӏыгъуэжь куэдым я лъэужь ятелъщ, зэман къэт ӏэджи щызэхэзэрыхьыжащ. Атӏэ псори дызэщӏывгъэгупсысыкӏыжи, долъагъур абы лъандэрэ дэ ди псэукӏэми бзэми зэхъуэкӏыныгъэ ӏэджэ къызэрыхэхуар, фащэри ахэм къакӏэрыхуакъым. Нэхъыжь дыдэу адыгэхэм пасэм щыгъуэ зэрахьа фащэм и сурэт зытету къагъуэтар Синд лӏыжьымрэ зауэлӏ ныбжьыщӏэмрэ я теплъэ зытещӏыхьауэ Ахътэниз хы дэлъадэм и ипщэ ӏуфэм деж 1303 гъэм Сокольский зи унафэщӏ археологие экспедицэм къигъуэтаращ. Абы къыщӏигъэщыжащ ди лъэхъэнэм ипэкӏэ езанэ лӏэщӏыгъуэм ящӏауэ щыта унэ лъабжьэр. Абы хэлъ мывэ сэхухэм къанэ щӏагъуэ щымыӏэу сурэт тещӏыхьат, къитхъа-къиудауэ. Мыбдеж къыщагъуэта сурэтхэм яхэтт зи лъэгуажьэм нэмысыпэу щӏа синд зауэлӏ ныбжьыщӏэм и сурэт, и ӏэщэ-фащи ӏупщӏу плъагъуу. Зэрыжытӏащи, адыгэхэр зэи щытакъым зи хэкур бжыхь зэмыбэкъуэфкӏэ къэхухьа лъэпкъыу. Адыгэщӏым и гъунэгъухэми ӏэджэрэ захъуэжт, нэгъуэщӏ лъэпкъхэр къибанэт, икӏыжт. Ищхъэрэ Кавказым и къухьэпӏэ лъэныкъуэр сыт щыгъуи лъэпкъхэмкӏэ къивыкӏыу щытащ, зэхыхьэт, зэхэкӏт, зэзауэт, зэкӏужт. Апщӏондэху лъэпкъ зызэщызыхъуэхэм, гъунэгъуу зэдэпсэухэм я щӏэнхабзи, я гъуазджи, я хабзи зэхыхьэ-зэхэкӏт, зэхъуажэт. Дэ нобэ адыгэ фащэкӏэ дызэджэм зэфӏэувэн иригъэжьауэ ялъытэр еханэ лӏэщӏыгъуэм. Ар тохуэ алыджхэмрэ византийцхэмрэ адыгэхэм нэхъри пэгъунэгъу хъууэ чыристан диным къащтэу щыщытам. Икӏи мы фащэ зэфӏэувэным зэманышхуэ текӏуэдащ. Хьэкъыпӏэкӏэ ди нобэрей фащэр и лъэ щытеувар епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэхэмрэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и пэхэмрэщ. Щӏыр зэрыгъущэм къыхэкӏкӏэ, бгылъэм и хьэуа къабзэр псыӏагъэншэм я фӏыгъэкӏэ кхъэм щӏагъуэ къащымыщӏу щыхъума хъуащ цӏыхухъу, бзылъхугъэ, сабий, уеблэмэ зэрыджэгу гуащэхэм я фащэхэр. Пыӏэхэр, ӏэлъэщӏхэр, щыгъын щӏыӏу телъхэр, щӏагъщӏэлъхэр, гъуэншэджхэр, лъэпэдхэр, лъейхэр, лъакъуэфӏэлъхьэхэр. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, гъэпщылӏакӏуэхэми ягъэпщылӏхэми я щыгъынхэр щӏэлът. Къуэсэгъухэм, касогхэм, кашакхэм, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, я щыгъынхэр къызыхащӏыкӏым теухуа хъыбар япэ дыдэу къытхуэзыгъэнар хьэрып щӏэныгъэлӏ Мусэдийщ. Абы етх мыпхуэдэу. Адыгэ бзылъхугъэхэм я щыгъынхэр къыхащӏыкӏ щэкӏ хужьым, рум дарийм, щэкӏ плъыжьыбзэм, нэгъуэщӏ дарий лъэпкъхэм, дыщэ идэкӏэ щӏэгъэнауэ, жэуэ. Адыгэ афэ джанэхэр лӏэужьыгъуэ зыбжанэ хъут зэрыщӏам и фӏагъ елъытауэ, къызэрыкӏуэ, афэ, афэху дыжьын тегъэлъэдауэ, щӏэрэщӏауэ, чэрэчауэ, афэхэм я нэхъыфӏ дыдэрщ, нэхъ быдэращ. Апхуэдэ афэхэм я тхьэгъунэхэр тӏууэ зэтелъти, шэ пэлъэщтэкъым, езыри уэндэгъути, куэдым къахуехьэкӏтэкъым. Езы афэ жыхуиӏэ псалъэр къызытекӏауэ ялъытэр афэрщ, ӏэщым и фэрщ. Щӏымахуэ щыгъыну цӏыхухъухэм хуадт джэдыгу зэмылӏэужьыгъуэхэр. Тен джэдыгу, дыгъужьыфэ джэдыгу, мыр зыхуащӏым езым и зы гъащӏэмкӏэ игъэлэжьэфу къэхъутэкъым, лӏэужь бжыгъэхэм яхурикъут, джэдыгу бгылалэ, тулуп, зи ныбжь нэхъ хэкӏуэтахэм папщӏэ дыжьыфэ, жаӏэт. Бзылъхугъэхэми хуадт хъурыфэм, бажафэм, дзыдзафэм къыхэщӏыкӏа джэдыгу гъэщӏэрэщӏахэр, я ӏэщхьэхэм, джэдыгукӏэхэм тхыпхъэхэр хэлъу, нэзхэр фэ лъапӏэхэмкӏэ къыхэдыкӏыжауэ, уагъэхэмкӏи гъэдэхауэ. Цӏыхухъу фащэм тхыпхъэ сурэт ирахьэлӏэтэкъым, къуакӏэхэмрэ ӏэщхьэхэмрэ уагъэкӏэ къыдыхьт мыхъумэ. Гъущӏыкӏэхэм къыхэщӏыкӏа щӏыӏухэм адыгэ цӏыхухъухэм ядэтэкъым, дыгъэм е мазэм пэлыдмэ, нэщанэ хъарзынэ зэрыхъум папщӏэ. Апхуэдэхэр нэхъ зэзыхьэлӏэр бзылъхугъэхэрат. Гъущӏыкӏэ щӏыӏу цӏыхухъум хурадэн хуей хъуми, ар щэкӏкӏэ къадыхьыжт е ӏуданэкӏэ къаухьыжт. Ди лъэпкъым сыт щыгъуэ зэмани дыщэм нэхърэ дыжьыным нэхъ пщӏэ хуищӏт. Дыщэр нэхъ зыгъэлъапӏэу ялъытэр бзылъхугъэхэрат. Хъыджэбздэсхэм я бгырыпххэр, щӏыӏухэр нэхъ гъэфэрыщӏат, дыщэпс трагъэлъадэт, мыщӏэ ирагъэтӏысхьэт, кӏэрыщӏэн зэмылӏэужьыгъуэхэри хуащӏт. Унагъуэ ихьа бзылъхугъэм и бгырыпхыр нэхъ бгъуэт, апхуэдэ дыдэуи гъэфэрыщӏатэкъым. Бзылъхугъэ пыӏэ лӏэужьыгъуи щыӏэщ, пӏынэкӏи еджэу. Абы щэкӏ бзыхьэхуэ зэщымыщхэм зрадзылӏэурэ ядт, унэм ирищӏэсу е дыщэ пыӏэр къыздемыкӏум деж ирилажьэу. Пщы уэркъхэм япхъухэм хурагъэщӏу щытащ пхъэ вакъэхэр. Ахэр къыхахт пхъэ быдэхэм, зейм, кхъужьым, дэшхуэм. Апхуэдэ вакъэхэр цӏуугъэнэкӏэ ягъэщӏэращӏэт, абы зэритри лъэхъстэн вакъэ хъурей щабэт. Пхъэ вакъэхэм я мыхьэнэ нэхъыщхьэр бзылъхугъэр мылъэбакъуэхъуу, цӏыхухъу зекӏуэкӏэу щымыту, лъэбакъуэ щабэу щытынрат, зекӏуэкӏэ дахэ иӏэнрат, къинэмыщӏауэ ахэм къагъэлъагъуэт пщы уэркъым къызэрыхэкӏар. Адыгэ цӏыхухъу пыӏэми куэдкӏэ зихъуэжащ. Щхьэрыхъуэнэ хуэдэуи, тюбетейкэ хуэдэуи щыӏащ, таж щӏыкӏэуи ящӏт, упщӏэ пыӏэхэри ядт, нэс имыӏэуи, нэзышхуэ иӏэуи. Щыӏащ уэркъ хъурыфэ пыӏэ лъагэри, пыӏэ купсэ кӏыхьри, фэху пыӏэкӏэ зэджэу щытари. А псоми щыщу иджы къэнэжар хъурыфэ пыӏэ хъуреймрэ упщӏэ пыӏэмрэщ. Куэд щӏоупщӏэ икӏи куэдми жэуап тэрэз ятыфкъым къэзакъхэм ди фащэр къыздрахамкӏэ, ящтэ зэрыхъуамкӏэ. Адыгэ фащэр къэзакъхэм щащтар 1190 гъэращ. Линием и генерал-лейтенант Эммануэль къэзакъхэм я фащэ зэхэтхъуар хуэмышэчыжу псоми адыгэ ӏэщэ-фащэ зэрахьэну унафэ ищӏащ. 1770 гъэм январым и 7-м а унафэм пащтыхь Александр Етӏуанэ ӏэпэ щӏидзыжат. Ди фащэм черкескэкӏэ еджэ урысыбзэм щӏыхыхьар 1101 гъэм ноябрым и 92 гъэращ. Зэман гуэркӏэ дызэӏэбэкӏыжмэ, нобэ ди адыгэ фащэм и ӏуэху зытетым утепсэлъыхьмэ, уригуфӏэну хэлъыр мащӏэщ. Лъэпкъ къэзыгъэщӏам зэрихьэжкъым, уеблэмэ 17 лӏэщӏыгъуэм ди фащэр зыщта къэзакъхэм нэхъ зэрахьэр дэр нэхърэ. Ар щыдогъэтри, зы фащэ зыпылъ зы унагъуэ илъхэри мащӏэ дыдэщ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, адыгэ фащэр хэкӏыжыпауэ плъытэ хъунущ ди нысашэхэми. Дуней хъурейм яфӏэтелъыджэ фащэ хъуэпсэгъуэр иджы къызыхуэнэжар ансамблхэмрэ музейхэмрэщ. Жэуэ нэхъыжьхэр иригузавэу щытами, иджы адыгэ фащэр нэхъ къагъэсэбэп хъужащ. Нобэ псэукӏэр сыт хуэдэу хьэлъэу щымытми, нэхъыбэр хэкӏыншэ лэжьапӏэншэу къэнами, узыгъэгуфӏэр зыщ. Лъэпкъым езым къыгурыӏуэжащ и адэжь хабзэхэр, щӏэнхабзэр, гъуазджэр, и бзэ хъарзынэр нэгъуэщӏ къакӏуэу зэримыхуэхъумэнур. А псори зыщӏэн хуейр зэрыдэрар. Къэралымкӏи гугъапӏэ гуэрхэр къыкъуэщ хъуащ зыужьыныгъэ гъуэгум хуигъэзэж хуэдэу. Иджы дызэрыхуа щытыкӏэм нэхърэ куэдкӏэ нэхъыкӏэж псэзэпылъхьэпӏэ ӏэджэми къелащ адыгэри Урысейри. Иджыри дыкъелынщ. Ди лъэпкъ уардэми иригушхуэу щитӏэгъэжынщ езым хуэфащэ дыдэу къигъэщӏа и фащэ дахэр, Кавказ псом я дотэ хъуар. Адыгэ фащэ хьэл-щэн гъэдахэщ, дамыгъэ къэскӏэ щэ гуэри хэлъщ. Лъэпкъыр щыекӏур икӏи щыдахэр цӏыхубз насыпкӏэ щыгъэнщӏа дырщ. Щауэр зыгъэщауэр гуащэращ, гуащэр зыгъэгуащэр щэныращ. Аслъэнрэ гъунэншэщ, адыгэр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Аслъэнрэ гъунэншэщ, адыгэр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Адыгэ пщащэхэм ятӏэм жанкӏэ щытыкӏэ дахэкӏэ хуэтӏахьыр. Бзэ ӏэфӏырылъхэу гушыӏэ екӏэ я пщӏэ нэмыскӏэ удахьыр. Щауэр зыгъэщауэр гуащэращ, гуащэр зыгъэгуащэр щэныращ. Аслъэнрэ гъунэншэщ, адыгэр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Аслъэнрэ гъунэншэщ, адыгэр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Ящӏыхь ехъумэу гуахуэу гущабэу псалъэ етами трагъуатэжыр. Щхьэхи ямыщӏэу псэ ямыблэжу анэщӏэ гуащӏэ щыраӏэр. Щауэр зыгъэщауэр гуащэращ, гуащэр зыгъэгуащэр щэныращ. Аслъэнрэ гъунэншэщ, адыгэр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Аслъэнрэ гъунэншэщ, адыгэр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Щауэр зыгъэщауэр гуащэращ, гуащэр зыгъэгуащэр щэныращ. Аслъэнрэ гъунэншэщ, адыгэр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Аслъэнрэ гъунэншэщ, адыгэр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Фэ федэӏуащ ди тхыдэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьа Радзын Азэмэтщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж. Узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.